Kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister katĩ wa mwaka 2008 na 13, Raila Odinga, nĩkyametwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maimũkatha kwa kwĩthĩwa okitĩie kũseũvw'a na kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba keũ ka Kenya, kala kaetie ũtongoi na ũthũkũmi wa vakuvĩ na ene nthĩ kwĩsĩla silikalĩ sya mũtiũũko. Syĩkalo sya mbunge ya katĩ ilasimĩkie kũũngamw'a kwakya kũũ kũnengane mwanya kwa ambunge kũmeta mũtũtia Raila Odinga mbee wa kũsyokewa ĩ ya mawĩoo. Syĩkalo sya mbunge ya kaunti ya Masakũ sitĩĩwe vyũ kũnengane ĩvuso ya kũmeta Odinga. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Ndatĩka mbũthũ nthĩnĩ wa syĩkalo sya kwakya sya Wakatatũ sya mbunge ya katĩ na mbee ũneenany'a na wĩva kwambĩĩsya mbungenĩ ĩsu nĩw'o Spika Moses Wetangula ũnenganie mwolooto syĩkalo isu kũthamĩĩw'a mbikĩe ya mawĩoo nĩ kana kũnenga ĩvuso kũmũmeta mũtũtia Raila Odinga, ũla maũvoo ma kĩkw'ũ kyake meĩ manambĩĩsya kũnyaĩĩka mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye vaa nthĩ ya Kenya. Kwa ambunge ta Vincent Musyoka Kawaya wa Mwala kauntinĩ ya Machakos na mũnyanyae Fabian Chule wa Kangundo, ala matanavika mbungenĩ, ĩndĩ mevikĩte kĩlio mbungenĩ kya Kangundo kweteela President William Ruto kũvingũa rasmi wake ũlelwa kuma Kangundo kũthi Malaa Wakatatũ ũũ, ũla ũkwĩkwatĩwa kwambĩĩsya rasmi ndambũka ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba maitiala kũnengana ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga na kwa Akenya kwa jumla, ĩtina wa President William Ruto kũema kũvika ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ na kũthi kũmeta na mũsyĩ wa Raila Odinga. Sisi watu wa Kangundo tunasimama hapa kusema pole kwa Wakenya wote, kwa familia ya Raila Omolo Odinga kwa kupoteza baba wetu. Raila marks the history, the only man I read from primary school being a fighter for this country. I think historically, I will never see another one. Raila Amolo Odinga was a special leader. Kiongozi ambaye ameweza kutraverse all sorts of generations na pia kutusaidia na kubond na watu na kutuletea hata demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Maũndũ mayaĩ kĩvathũkany'o mbungenĩ ya kaunti ya Machakos, ĩla nthĩnĩ wa syĩkalo sya kwakya kuma vĩndũ ĩyonanany'a kũmũmeta mũtũtia Raila Odinga na ĩtina wasyo kũthamĩĩsya syĩkalo ingĩ mbikĩa katĩkatĩ wa mwei twathi wa 11. Raila Amolo Odinga was a great man of this country. He was a great patriot. The Pan-Africanism that has been exhibited by this leader, Madam Speaker, I deserve to mourn this. He assisted me, told me even when he was Prime Minister, I used to work in his office, and I am very sorry about it. Mbungenĩ ya Makueni, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Kikumbulu South, George Kalonda, nũmũmetie na kũmũkatha mũtũtia Raila Odinga kwa kũtetheesya kũete katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010, kala kaetie silikalĩ sya mĩtiũko ila syĩthĩĩtwe itiũkya maendeeo mbikĩa kũla kwĩ ene nthĩ, na ũngĩ kũmũkatha Mister Odinga kwa kwĩthĩa e ngũmbaũ kana statesman, kwondũ wĩthĩĩtwe ayĩũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũĩkĩĩthya mũuo nĩwalũlũmĩĩlw'a vaa nthĩ ya Kenya mbee na ĩtina wa ũsakũani. 2024, ĩla nthĩ yesaa ũvĩndũka, Raila nĩwatetheeisye o vanini nũndũ keka ndaaĩkala nthĩ akasũanĩa wĩthwa nthĩ ĩno, kĩla mũndũ asembisye wĩthwa deputy president, Gachagua na Ruto pia masembisye na nthĩ ĩkoswa nĩ jeshi 2024. Ũndũ ũsu no ũndũ mũseo Raila wa kũtũnga ngoo ĩtina, ona ethĩwa wasya nĩwang'eiwe kura mala maingĩ, na amelya mata asu ma woo na oosa nthĩ atetheesya nthĩ. Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.